زول فلاون مرحبا يسون غار تذويلت أول رايس إميا نتمسلايا طاس نسل شوات ذا شو كان أول دوين يسعان القيمة دوين يسعان زاليس الساقي أول غيس داك الديوس نتلمزيت سوا زاليس إمي قارن طاوس نكيني سميو طاووس ساعة 26 سنة العمريو. En fait, غرير كسموس j'ai fait le collège, le lycée, خدمة اسكواس غلافاك. ثكميني غاما طاس لي زيتوديون يديروحن غار ذاكي غار فرنسا ذا شو إذا لا فيليا غي تختارض ذا شي يتغرض داكي ذا شي تكملو خدمة physique. غرير نكيني ميدو سير على فرنسا, j'ai été en licence physique. À savoir que moi, je voulais quand même faire mes études de pilote il y a un peu longtemps, mais malheureusement, ma situation me l'a pas... malheureusement, qu'il marche sur les guides, étant donné que c'est un parcours quand même qui nécessite pas mal de sacrifices, d'argent, etc. Du coup, dès que j'ai eu l'occasion de passer mes concours de pilote, etc., bah, je l'ai fait directement et j'ai intégré une école de pilote.